Tara, game, game, Ra, game. ra, ra. Go, bro, please, ha. Wag mo, ano. Okay lang man trip, pero Eto si pwede yung Tan, oh. kontroladong trip lang. Hindi ako mantitrip, boss. Ayoko mag-host kasi baka mag-block screen ako mamaya eh. Paano babaan yung sense dito? Controls. Wow! Pinipigilan nila. Ayan na. Tama na yan. Inuman na. Boy, pangila ako, boss. Anyari, boss? Hindi ako ilahin ko eh. Sabihin niyo pag nasa taas na, pre. Nasa taas na. Kaya na. Okay. Speedrun. Putang ina, naglalag ako. Boss. Kaya mo na. Tan. Ayun, nauna. Pre. Uy, wait lang. Isa-isa. Kailangan warm up lang, boss. Ah, go, go, go. What? Warm up. Okay. Feel the game, feel the game. Dali lang pala pre. May sprint to, pre, ah. Congrats, Gab. Saan, boss? Boy, boy. Wow. Magna Cum. Ay, salamat, boss. Congrats, boss. Papakain ka, Chess? Dito na paragi. Kakainin mo ako? Uy, possible, possible. Kailan celeb, Gab? Ewan ko Uy, nga, ano eh. ba yan? Ewan ko kung may celeb, eh. Nangihila ang putang ina eh. boss. Baka kumain Billiard ako. na lang, Gab. Yun. Iyon, no? Yun ang ayaw ni Gab. Hindi, ah. Nagbilyar nga kami kanina, eh. Ay, we. Ayaw. Sayang, laban siya nakinig eh. Ano? Tayo naglaro, Wala pre. akong panalo. Doon. Wala akong. Dito, doon. Tan. Dito, Do- boss! do- Oo, oo, dito. oo. Putang ina. Pwede pala dyan eh. Oh, daan Ayan. boss. Tan, Isa-isa tan, lang, isa-isa. please. Isa-isa lang. Alright. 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 Teka, baka may lumipad. Miss magbilyar. Tara na, boss. Sino yung gagaw yun? Boss, ba't naandyan ka, boss? Sarap magbilyar, eh, no? Kakarelax. Paano mag-countdown, Gab? Di pa Ano pinipindot? nakakapagod. R. Anong R? Uy, uy. Pahila, pre. Ako bahala sa inyo, Ako bahala sa inyo. Pahila. Tan, pahila. Paila, tan. Ano mga hila, pre? Ano is Letter E. Ilipat nyo sa ano, pre, left mouse button. Eh, boss, gago. Para mas madali. Hindi naman R eh, Gab. R. Oo nga, R nga. R? B, E. Ay. Wait lang, balik. Bakit? Isa pa. Ito na. Okay na. W comes. LFG. May hulugan na ata. Oh, ba't parang iba to? Wala, boss, sa Roblox lang yun. Walang first person, boss. Paano to? Scroll up ka, boss. Wala, boss. Ba't parang iba yung ano? Wala, ulianin ka lang, boss. May ganito ba noon? Oh, Gab. Boss! Uy, ano ba yan? Tan! Putay na yun! Ayaw pa yan, boss. Again, di Paano wala. bumalik Di ba sa na- checkpoint na yun, Gab? Ano pinipindot? Escape, tas last checkpoint. Pre, wag! Sige na, parang matapos. Simula ulit. Sige na. Ah, boy, mayayang na tiger. Speedrun nga eh.
Ayun. Ang bubo si nun, tangina nun eh. Sino ba kasi yun? Boss! Si Hitsun, Goku. Sinisipusutan kanina po. Pre, pahila, pre. Pre! Putang ina nyo! Ang bubo si Litan, pre. Nagpatay tayo, pre! Ah! Sabi ko sa inyo, pre, ilagay nyo sa left mouse button yung pool. Para pwede pa rin Pre, kayo Wag makagalaw. lang mahulog, pre. Yun lang muna, focus natin. Pwede. Wala kasama yung... Oh, Putang di Eh, ba? kung ito ba yan, boss? Ba't kasi nag-shortcut? Kagina mo. Yetsun, akyat. Ilay I'm mo. not giving up on us. Ito, GG na agad. Pre, huwag na Ang bububo. Wag na, wag Oo na, nga, wag na. pre. Legit lang. Oh, kaliwa tayo. Sa kaliwa tayo. Kanan, Yan. Ano ba? kanan. Kanan kasi. Dito, ito, shortcut mo sa bilis. Kanan. Oh, may nahulog The fuck pa. up, Tan. Ilayin si Woogie. Ayun lang. Tan! May nahuhulog, pre. Legit, ang bububo niya. Putang ina nyo. Woo! Ang bububo. Pre! Oh, sino? Bakit? Oh. Ina, mga ano, di ba? Bakit ano? Ang putang ina! Ano ba yan? Wala yan. Gati-gati maglaro ka. Oh, game. Wala yan, boss. Kanan. Yetsun, ano ba yan? Teka, pre. Shit. Okay. Uy, pre, wag nyo ko itulak. Yan, galing. Si Carlo pa hinihila ko. Talon, Jo, talon. Kami pala yung nag-iilan, boss eh. Hindi ako makatalon, boy. Gagawin lang mo siya, pre. Hindi na. Wala na to. Paila. Boss, hinihila ko. Baka gusto mo mag-space, pre. Wala, Oo, pre, nag-space dalawa. ako. Reset na to. Huwag kang gumalaw, Jo. Hindi ako gumagalaw. Ayun no, Gab. Spacebar, huy. Tangin na, sige. Ako, paila. Ano, maong-maongon. Dito nga. Oh, Yan. Hello. Ano ba, pre? Mananalo ba? Kaya ba natin today? Hello, baka bumanaw. Galaw, huy! Ano ba yan? Wait lang. Pa? Wait lang, pre. Game. Game, pre. Patagal, oh. Tuloy-tuloy na ito, pre. Dito. Dito. Prep! Oh my days. Lo, tumalon si Ton. Bro. Ano mo ginagawa mo, Gab? Kita mo, napapansin mo ba ang ginagawa mo? Hindi naman kasi doon yun eh. Oh, sige. Pwede naman sabihin, di ba? Ba't tumatalon? Ba't nauna? Okay. Game. Seryoso na kasi, pre. Di ba, pre? 133 meters, oh. May 3,500 pa tayo. Dapat matapos natin ngayong araw. Hey, Marvin's back! Marvin Shiro. Wait lang. Chine-check ko lang. Bro, he's Huwag back. yan, wag dediretso. Ba't dito? Kanan mo. Ay, diretso. Ay, maliwa. Sige, Ay, sige. kanan. Oh, sige, Ito dito nga. na. Ay, gago, nahila ako. Putang ina naman. Paila. Ay, ito. Uy, nice. Wait lang.
Nice! What a great pull. Utang yun na. Wait, teka, si Woody, uy, wait lang. Wag mo na tatalan. Oh my days. Wag gagalaw, pre. Wala, ikaw lang nangihilaw ko gabi. Wag mo na ako ilahin. Kasi gagalaw ako. Talon. Putang ina nyo! Ano ba? Tranquilo. Warm up lang ka dito, boss. Warm up lang. Ang ina, sa AFK lang AFK ito. Eto na, oh. Ba't kasi dito? Papatay na sana yun ngayon na. Uy, siya. Lord, may you strike him tonight. Teka lang, naliligaw ako pre. Tama ba? Tama. Oh, pre. Ay, minalaglag. Ibang grupo. Boss, malapit na. Lapit na. Tiis na lang. Teka. Oh my god, bro. You are Dito pa lang mine. struggle na. Wait, talon Uy, ulit. Gogo. Isa pa, isa Talon pa, ulit, isa pa. talon Saan ulit. ba? Dito. Uy, kalma. Oh, kalma. Oh, kalma. Nakakaputang ina. May may nanunusok, boss, ah. Wala pa naman Wala, dito. wala. Pero mamaya, meron. Mamaya pa yun. Saan galing yun? Diyan lang, boss. Malayo yung ano, yung trend. Lapit lang yun, pre. Pero maraming dadaan. Tama siya, oh. Ay, Pre, may nanunusok. Tan. Gogo mo ta. Ako. bakla yan eh. May tulo yung kamay. Grabeng namang kabadingan yan, boss. Uy! Nakin na mga Pinoy ah. Uy, baliktad. Oh, lolo. Oh. Huwag muna. Yung next. Kalma. Okay. Bubuntan. Papahuli kasi. Wala namang collision dito, pre. Ano ba? May tulo ba? Daliri mo, pre? Tangina. Akin na. Game. Baliktad. Game. LFG! Come on, bitch! Let's go. Ano ba? Uy! I got us, Steve. I got us. Ayan. Sobrang puta! Taka naman na lang po. Uy, go. Boss, relax. Paila muna. Let's Go, go. go, go! Uy, ba't ako nag-W? Teka. Taka talaga ng gago. Diba? Dito. Mata. Sasabayan, boss, ah. Tatalo na. Iwasan yung spike, ha. Yung spike na yan. Tangina mo. Nice. Relax! LFG team? Ito, boss. Boss! Teka! Ang ina, nasa hagdan pa lang yung iba, pre. Go! Dito! 1, 2, 3, go! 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 Dito shortcut. Chat. Ito. Uy! Hindi pa hila. Bago elevator ata yun ah. Wala, hindi gumagana yan. Hindi na naan yan ng maintenance. Ako. Uy, wait lang. Talon! Kuya! 1, 2, 3, jump. Teka, pre! Bubu. Nagka-climb pa lang ako. Bading.
Ano, sprint to. Wait lang! Wait lang! Okay, wait lang. bilang. Oh, si Tantan oh! Teka lang, tal. Wala pa. Oh, diretso! Ang bobo ni Tantan Okay, oh, same. tangina. Parang gago. Uy, si Wagi! Okay, bitch! Pinupush ko nga, pre. Hindi mo makalis. Boss! Ang bobo. Sino ba tumatalon? Ikaw. Oh, 1, 2, 3, jump! I got us. Pakling, boss, pakling. Hold mo lang yung space. Don't let go. Thank you. If you love me, let me go. Paano pag nabitawan kayo space gap? Eh di babagsak tayo, boss. Game? Wag. Galaw-galaw nga kayo. AD. Ito na yan. Ito na yung car incident. Ihi muna ako, boss. Ihi lang ako. Rampa ka para may... Ay, halak ka. Sunod na ito yung box na nagro-rotate. Shit! Talaga. Boss! Lakarin na lang. Ah, sige, wag na pala. Sino nawala? Naiisitan. Hilahin yung gago na yan. Okay na. Game. Santa boss. Wag! Ano po? Sino? Putang ina yun, may nagbibilang kasi. Bumalik tuloy. Bobo kasi putang ina nagbibilang. Sabi na tatanod. Buti hindi tumalon lahat, gago. Ang tinawa. Kaya ka, boss. Ang goofy ng animation no? Tangin ng laro to. 1, 2, 3, go! Uy! Ano ba yan si Hetzun? Ano? Wala pa, pre! Oh, hindi ka kayo umabot. Ang bobo mo, pre. Totoo nyo, pre. Hindi kami umabot kasi di ka tumalon. Hindi talaga kayo abot. Lalapit pa yon, pre. Bakit? Ba't ang aga nyo tumalon? Sasagad pa yon. Miscalculated. Abot yun, pre. Abot yun. Hindi abot yun. Just pussy ka lang. Hindi abot yun. Abot yun. Tangina. Oo. Wag yan, ha. Yun next. Ikot pa yan. Ang bading ni Gob, putang ina. Ikot ba to? Ikot yan, Oh, boss. ikot yan. Oh shit. Save me, Yan team. na siya. Nagtotro na siya. Oh, Boss! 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 Bobo! tanga, di ko kaya tatlo. Tangina. Bigat nyo, boys. Pre. Go! Nagja-jump pick ba naman? Boss, ay oras, boss. Ito na, boss. 1, 2, 3, go. Tara. Ang dami! Ayan na. Forward. Putang na mo. Baliktad, Forward. tangina mo. Ay, Isa pa, may isang ikot pa, pre, ha? Uy! May isang ikot pa. Ang tatanga! Bangin ang mukha mo, Gob, pre. Pre, ang atat mo. Abot yun! Baging.
Pwede yan dito pre, sa Roblox pwede. What? Hintayan tayo, boss. Tangina. Teka. Hirap na hirap si boss. Teka. Tan, sige pre. Sige Tan. Okay, gamers. Teka mo. Shit, Zun. Ayos kasi, pre. Nakakatalon. Nawantog ako Boss, sa wait lang, inyo. si Carlo. Ilan yung si Carlo, pre? Kailangan nyo lang sa taas pre. Kaya nyo na yan. Uy, go. Uy! Dito tayo, dito, sa platform na to, pre. Saan? Dito lang ba, boss? Bakit dito? Tan! Uy! Baba, ta. Ah, bababa. Boss. Yari. Yari ka nga, boss. Ano ba yan? Ba't nandito ako? Ba't doon ako napunta? Pahila. Kaya ito. Putang ina naman, oh. Woof! Oo ba na may kanay pamasabi eh. Okay, isa muna. Ayan, boss. Wala lang Atat malalag. show. Ayan na, boss. Atat na naman. Oh, Oh, si Joan pala sino. ang dalawag to. Okay. Oh, Lah! Oo, kalma. oh, teka. May isang tanga, oh. Pangat, boss. Okay, game. Lah! Oo ba na may kanay pamasabi? Sumobra. Ano ba to? Mga gurang ba to? Ako, putang ina. Huwag mo ko ilahin, Jo. Huwag mo kasi ako ilahin. Gumagalaw ako. Ilag ako ba? Madulas lang talaga. Tayo, hindi naman. Ayun oh! Tigil ka na! Oh! Help! Help me! Kaya. Gab, akyat. Help! Madulas pre, galawin mo agad yung paa mo. Ay, ba't kasi sila gumagalaw, pre? Madulas nga eh. Hindi nga. Balanse mo. Help me! Gumagalaw lang sila. Tama si Mugi. Oh. Putang ina naman kasi. Tama, boss. Dito nga Game. tayo sa pangalawa. Si Jo. Puta, Si tanga. Joe, Nilagyan ng ang ina spray. mo, sasalita ka pa. Bobo. Di lang kasi, pre. Nahuhulog. 1, 2. Huwag na kayo spray. 1, 2, 3, go! Teka. Huwag na kayo mag-sprint kasi dito, pre. Tangina nyo! Wala yun. Okay. Wala yun. Teka. Boss, sinat na. Si Tan. Sinot-not. Okay, game. Wow, ba na may ganay, Tara na. mamasabi eh. Tara na. Wow, Tara ba na. na may ganay, Tara na. mamasabi. Ayan. LFG, gang! Ay. Talon agad! Putang ina. Uy, grabe naman yung takeover. Kaliwa na kanan yun. to, kaliwa kanan. Kaliwa, sabay kanan. Teka, yung sunod. Patience, pre. Patience. Game. Oh. Dito. Oh, sabay doon. Sabay talon. Go. Oh, pre, wait lang. Dito. Takbo agad. Takbo agad. Bawal yung yung sasabit. Huwag kayo sasabit. Putang Kasi. ina naman. Hinihila kasi ako. Kasi. Wala, boss. We're dead, bro. We're dead. Kahit isa lang umabot, pre. Uy! Tantalo! Jo, make it, bro. Oh, Let's go. Boss, not? Kalma. Teka, boss, may umubo. Game. Oh, game. Oh, game. Matagilit, boss. Tanga ka ba? Boss! Tanga ka ba, boss? Help! Help me! Uy,
Hindi namin pa. Ako, yari kayo, par. Big T na, boss. Ako, may kalaban na ata dito. Boss Pre, fight na paila ako, ata. pre. May tumagos. Pailagab. Boss fight na ata Alright. to, boss. Ba't may big net yung ano ko? Dito, Dito dito. yun, dito yun. Nangihilas tubig eh. Ay, gago. Walang collectibles. Nakuha na natin yung pakpak dito eh. Hello, ayaw talaga. Oh, isa pa to. Yan, sige. Help! Si Tantan. Parang gago din. Talaga naman, oh. Pre, mga bobo ba kayo or what? Legit lang. Huwag tayong ano, marot. Tangin na kasi nito, jumajump eh. Ang ganda kasi ng animation, boss. Ang goofy ng animation ka mo. Ba't may big net? Ay, ito yung ano, akit tayo. Yeah, Akit bro. tayo, akit. Sa mga botones. Yan. Dito. Next. Ba, abot. Nang sobrang puti. Ala. 1, 2, go. DVD ka ba, boss? Dito, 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 pre. Dito. Dito na. Baba, baba, baba. Baba na, baba na. Again. LFG! Can't stop me God now. I trust. Ayun lang. No, Dito tayo may stock, boss. iyak ka. Kinig, pre, ah. Dito. Dito ah, dito. Dito, ah. dito. Dito. Sigap daw, na natin sigap. Sige. Talon, tatalon, pre. Tatalon, ah. Chess, tatalon, chess, ah. Same. Nangyari, boss? Ano nangyari, Ako pre? naman. Habol. Kaya, boss. Kaya, kaya. GG. Teka, isa pa. Takbo agad. Ay, talon agad. Talon agad. Ito. Talon agad. Isa ka. Oh, ito. Oh, dito, Tad. Oo. Sino yung bobong yung hindi nakatalon sa laser kanina? Alright, team. Dito, dito, pre, dito. Dito daw. Gago, buti hindi tayo Dito ulit, natatarget dito dyan. ulit. Baka may makagab. Sige. Baka mema. Lo, tabingi tumalon to. Duling ka ba? Matabang yung titingin natin. Duling ang puta. Oo, sa H2, boss. Ay, gago! Paila ko! Ayun, tanga. Talaga naman. Gago, Oo, tali. malabay ka na yung pamasap eh. Mahirap dito, boss, ah. Madulas dito. Boss, tandaan, pre. Pre, balik natin sa ano. Madali. Uy, Dito. gago kayo! Balik natin. Kaya nga ayusin nyo eh. Ayun na, sige pre, talon pa more. Mamadali kasi. Ano yan? Bakit tumatalon din si Enzo? Hindi ako yun. Oo, dito. Talon sa laser, pre, ah. Laser.
Alright, dito daw. Oh. Ano ba dapat nilalakad lang to, Gab? Lakad lang. Dahan-dahan. Lakad lang, boss. Lakad matatag. Depet doon eh, yan oh. Lakad lang. Ano, by arrangement, pre. Sige, okay lang yan. Tiwala lang sa mga kampe. Uy, wag ka Sabay-sabay dito, pre, ah. Sabay-sabay tatalon, ah. 1, 1, 2, 2, 3, 3, go. Kalma. Kalmado. 1, 2, 3, go. Wag susobra. Okay. Snipe 1, 2, to, 3, pre, ah. go. Snipe to. Huy! Wag kayo manghila, please. Pagbotan! No. Yago! Ano ba yan? Abulak, pre! Ano ba yun? Ang bobo naman noon. Grabe. Sino yun, pre? Sino pa ba? Tangin na, hindi ka mo kailangan tumalon dun, pre, ha? Sino Pwedeng pa ba? lakarin lang. Tanga-tanga. Ba't kasi nandun sa pinakadulo, boss? Yung... Talo. LMG! May laser. Laser. Pre, hindi kailangan tumalon na sa dulong kahoy. Doon, Please. di natatalon. Lakad lang. Wala na, hindi na ulit tayo aabot dun. Kalma. Don't give up, bro. This is the dream team. This is the dream Dream team to, gamer boss. team. One, two, talon. Oo, lakad lang. Kalma lang. Relax. Boss, relax. Okay, wait lang. Chill lang. Okay. Kailangan, lakarin lang abot. Saka, Hindi abot. talon, no? Ay, hindi pala. Lakad Ano talon lang? lang, boss. Ganong talot lang. Okay, nice. Takboy mo na, pre! Ano ba yan? Ba't tinakbo mo na? Kaya nga to, boss. Kaya nga. Oo, kalma. Tang ina. Baby, kalma. Something like that. Oo, kalma. Ito na lang base natin yan. Ito na lang. Mamaya. Sa kahoy. Para sabay-sabay. Boss! Paila. Kaya pa. Ba't nagmamadali? Sorry. Nag-adrenaline rush po. Uy! Lagi na. Ano yun? Nangyari dun. Tanala ka sa kahoy. Yan. Pabilang, boss. Pabilang naman. Oh my fucking... Yeah! What, nagyan? Pre, sino yun? Gob. Sitan. Ako pa. Wag na. Pabilang Ano naman, ba boss. yan? Bilangan natin lahat para one take lang. 1, 2, ready, go. Sige, mag-R na lang. R tayo, mag-R na lang. No. Kaya pa, kaya. May laser, boss, ha? Laser. Hop. Laka! Kaya. Hila lang.
got you, nigga. Kanila. Hila. Hila po. Nagtatanong pa Next tayo, ikot, boss, next ah. ikot, Laser next tayo, ikot, boss, next ah. ikot na. Next May rotation laser, boss, na. ah. May laser Kabado. ulit. Wala na, wala na. Tatalon ba tayo dito? Dito. Boss. Dikit nga tayo, Gab, para hindi ako mahila if ever na tumatalon ako. Yan. Tayo magkadikit eh. Huwag ka, dadaan naman sa ibabaw ng bato yan, pre. O, dahan-dahan, o. 3, 2, 1. Pre, may timer ko. Oh my God. Kalma, Kaya, kalma, kaya, Gab, kalma. kaya. Ton, please, Ton, huwag retard. Wait, may timer ah. Very good. May timer. Teka. Oh my God! Let's go. Gago, unstoppable na to, boss. Unstoppable na to, boss. Tangina pag tayo bumalik doon, Gago, gago. ulit. No. Takbo, kung sino Galaw yan soon, putang ina. Sorry. Tuloy yan. Tanga na, hinila Grabe naman talaga yan kasi, oh. Grabe kasi, pre. Huwag kasi mag-AFK. Diretso. Oo. Tan! Talaga, Pre, dahan-dahan lang. nanghihila talaga, pre. Legit lang. May nanghihila. Yung partner ko kasi sa chain, ano eh. Mahina Ano eh. naman, boss? Dead ma sa bashers. Teka. Sa bash. Kalma! Kalma lang. Oo, Na-double press. Na-double press. Sabi lang, boss. Uy, ba't Oh, nag-short paano ako? naman may talon Ba't dito? nag-short ako? Sa paano yan, boss? Game. Tangina na yun. Dito. Ay, Espada ni Panday. Ayun. Hala. Putang ina, tanga. Boss? Dito, oh, sa cross. Patay na. Kaya na boss, sa kanan lang eh. sino ba yun? Abnormal ba yan? Pwede Ewan, naman tuloy-tuloy kasi lang, dito boss. tumalon ka agad eh. Dito, diretso, wag na sa cross. Wag na, dito na. Nako, dito tayo madadali. Kunin nyo to. Ayan, boss. Alin? Wala na, boss. Wala Dahan-dahan, pala. dahan-dahan. Aya. Slowly but surely, boss. Parang nagda-drive lang. Aya. Gago. Uy, wag. Diba? Dalawa, tignan mo. Ang galing. Talaga eh, may retard din ako. Nahihila talaga ako pag may May retard humihila ako. sa akin eh. Oh. Boss, may humihila sa Ang akin. galing. Yung Pinupul retarded ako. ko kasama sa chain. Hindi ako yun. Teka. Nasi, boss. Tan! Uy. Kaya. Pa nga. Reset. Okay. Diba? Tuloy, boss. Pag liliko, signal muna, pre. Tangina naman, no? Ano? Ba't tumatalon, pre? Sige, ayaw talaga ayusin eh. Tara. Puntin tayo. Tagino mo ha. Oh, neng. Help! Help Bakit me! kasi mga talon, boss? Lalakarin na lang eh. Alala ka rin pala. Lalakarin lang. Relax. Oh my God. Kaya. Oh, Bakit di nahulog, pre?
Domino Help effect. me! Eh! Hindi ba tapos? Teka ba, tapos na to, pre. Tapos na to. Oh, sige. Laki. Balik. Pwede bumalik. Ninja ball, ninja ball. Game. Allah, Ayaw wakbar! niya ayusin, pre. Ayaw niya talaga ayusin. Nadudulas, pre. Wait lang. May tulo pa yung daliri. Hindi natin maayos. Signal muna. Oo, teka. Signal ulit. Boss. Okay, very good. Very good. Pwede tayo sa market dito. Untaan! Pag di umabot, popokpoyin kita. Shortcut, wala namang pupuntahan yan. Talaga na ayaw mo. Aqua Maze. Kabisado ko to, pre. Dito. Kaliwa. Para hindi naman. 100 pag kabisado ko, ah. Sandang porsyento. Taas. Dito. Paano umangat? Tapos dito. Oh, May butas sa gitna, pre, ah. Wag, sa gilid lang kayo dumaan. May butas sa gitna. Tapos, Ahon na. tapos sa malabos eh. 100, ah. Ano to? Tagal. Ano ba tayo? Dito Ano tayo to? lahat, dito tayo. Para power up. okay na, tara na. LG! Uy. Op. Dito Dalawa, kami ni Jo. kami ni- Tamo. Dito tayo, Jo. Okay na? Tara. Help! Ay, wow. Wow, ang galing nun ah. Hindi na pinag-isipan ah. Lo! Teka lang kasi may aakyat pa, boss. May aakyat pa. May umakit pala, boss. Ay, gago. May Teka. PWD pala tayong kasama. Uy, puta na, isa pa. Tuloy na to, boss. Op. Teka. Balik. Sabay. Ito. Alright! Let's go. Galing na na. Ayun, tama. Boss, okay lang. Boss. Mabagal boss. kasi kasabay ko, pre. Hindi ko kasalanan yun. Ayun, oh. Ayun, sige. Diba? O, Tama diba? yun na, tama. Lagi, diba? lagi ako nahihila, pre. Hindi makasabay. Nahihila. Chain ko. Dire-diretso ka, boss. Kalma. Ay, isa tayo, boss. Dito, boss. Saan na? Dito. Ano ba? Dito. Teka. Ano, palo. Kalma. Uy. Wogi. Clutch. Ingat sa laser. Kanan. Pahila po. Hirap, ulit na lang tayo. Kaya. Teka. Nahihila Huwag ka ako, mabilis may nagpupul mo, sa akin, kamo pre. May nagpupul sa akin. Taka madalas lang yan. Oo. Okay. Ano ba to? Uy! Hala ka. Ang na dito malo, dito makbo. Tatakbo muna. Ba't tumatalon kayo?
Takbo muna. Jesus Christ naman. Wait lang. Si Joe, si Joe. Oo. Na ano. Opya! Wait lang. Takbo. Wait lang. Oh, sige. Takbo ah. Go, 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 go. Talon. Opo. Okay. Oh, may setup na ako eh. Wait lang. Sorry. Teka, teka. Go, go, go. Grabe. Opo. Wait lang ah. Yan, sige. Teka, not pare. Opo. Wait lang. Teka, teka, Tapos teka. wait lang. Teka. Teka lang. Hindi. Okay, go. Ay, gagi. Ito na Tapos tayo. nga lang. Ito na yung trend, boss. Kaya lang, putang na naman ma. Hindi nga ako Ah, okay, naglalaro tama yan, eh. boss. Puta. Hindi naglalaro tumatalon. Coach muna ako, pre. Oh, Serve muna ako. peramin mo si Chess ng Steam mo. Agoy. Agoy. Ay! Sige boss, add ka na. Agoy. Thank you, Tan. Nice. Tapos. Sino si Au Au? Ba't? Uy, putong ina. Thank you for the 5 gifted subs. Au Au. Ay, teka lang. Shift ah. Okay. Wait lang, wait lang. Eto ah, Uy. yung eto. Susundan. Okay, wait lang. Teka, let's go. Ay, susundan yung mahaba, Gab. Ah. Help! Uy! Help me! Jo. Help! Wait lang, yung mahaba. Yung malapit, yung kanan malapit. susundan. Ah, yung kanan. Tapos, Okay. titigil tayo dun sa ano. Oo, alam ko na. Tara. Ay, Titigil nga, boss. titigil. Okay, gets. Tapos kusang lalapit yung kanan, tatalunan na natin. Okay. Ah, sige. Puta. Tan! Ay, sino yan? Tatalon ka. Yung next. Takbo, tigil, talon. Ayaw i-clutch. Okay. Oh my god, ang bilis! Di ba? Ang dali lang, di ba? Simple instructions, can't follow. Nawalan na ng tulo yung utak eh. Okay na, di ba? Dali. Di ba? City agad, boss. Isang oras sa ano. Di dyan, dito. Isang oras sa hell. Isang oras sa city. Tapos, ang boxing. Isang oras sa heaven. Ano ba yan? Anyari, boss? Saan ba? Dito? Help! Tatalon Ay, tayo gago, dyan, Andre. boss. What the hell? The-drop lang, pre. The-drop lang. The-drop lang. Uy. Yeah, very good. Skibidi? Uy. Uy! Gogo. Dito, pre. Dito. Such an undertaking. You gave them a call, and you're surprised they made significant progress. Make sure not Dito. a single subway is operational. We must not hand them freedom on a silver platter. Your command, Chief. I'll make sure all the subways Grabe remain. naman sa tangan tumalon yun. Ah.
Palo. Boss ah. Wait lang, relax. Relax. Okay, okay. Bumalik tayo? Dito lang, Hindi. boss. Kalma! Kalma lang. Help! Op. Ano yun? Bitit, nabitit. Na short, boss. Short. Galaw, Carlo. Baka Sige, madulas. short, boss. 3. Rekta trampoline na to ah. Yun. Bago, bilis ah. Eto na. Ay, putang ina. Ito yung... Ayoko na part. Tanga yung nagalit si Angelo. Hindi ba katao? Hindi na Lalim ng Tagalog. Dito, dito. Saan? Saan Tayo po? ba? Kaliwa? Kaliwa, kaliwa. Boss, dyan ba, boss? Kaliwa, kaliwa. Dito, pre. Dahan-dahan lang boss ha. Dahan-dahan lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Slide lang. Tapos. Dito, pre, dito. Kanan. Nako. Ay, tat pala, dumiretso na tayo sa kanan kanina. Dito, pre, dito. Kahit saan naman Ay! nakakapit. Ay, Bossing! dyan, boss? Dyan, boss? Bossing! Diba? Oh, dito, boss, dito. Gago. Help! Makakasama ko, boss! Yero agad. Yan. Tapos, Dito. Ay, boss, yung shortcut sa kanan. Hindi kaya yan, boss. Teka. uy! Bossing! Kalma. Mhm. Tapos, tatawid. Uy, kukunin ba natin yung backpack? Huwag na! Ay, wag na. Dito na pala. Huwag na yan. Dito na. Diyan na, sa likod. Dito. Si Woogie, lahin mo muna. Dito na tayo. Oy! Ay! Boss! Saan? Kaliwa kanan. Diretso. Wait lang ah. Diretso. Dito. Boss, ba't lumalaypax ka dyan, boss? Boss, confidence. Uy! Oh. Ay! Talaga naman si boss. Winnable. May fan pala doon. Sorry. Kuya, Boss. una kayo, pre. Ikaw muna Gab. Ako sunod. Okay, si Woogie. Wala. Di naman doon. Ay, gago na Uy, gogo, what? Hey! Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. City na agad? Hold. I wanna dance with somebody. Oh, I will hit somebody. Dali, putang ina. Especially when they're this close to their goal. Sino si Au Au at binabati ako ng congratulations. It's just the Congrats Gab, congrats Tol, congrats our future pilot, congratulations ever. too spicy for you. Dito lang ba stop natin? Hello? Dito na. Boss? Akala ba city na? After na to. Teka lang. Assess na sitwasyon. Pakaliwa. Uy, galing ah. Bobo ah. Ang galing.
Hindi pala ganun, boss. Dito lang tayo sa makapal na part, pre. Sa malaiyan na part. Tamang delay lang, boss. 1, 2, 3, go! Downtown, kinaladkad, QC. Ay. Kalma. Talon. Yeah. Shit, ay, Uy, gago! Hey! Taba! Bang! Wee! Tuloy-tuloy lang to, pre, ah. Teka, putang. Tuloy, dire-diretso lang to, ah. Ina, parang hindi na. Gago Gago, pre. Hindi kasi ako naka-sprint, pre. Take us home, Woody. Mga tanga, Take boss, us mga tanga. home. I got you, young ones. Oh, damn. Wait, ay. Ayun. Ay! Ang ina naman. Uy, gago na ba yan? Gab! Ikaw, pre. Go. I got us, gang! Pabuhat, boss. Help! Help me! Up. Ah! Huwag Puta kayo na, baliktad. mag-sprint para mabilis lang. Very good. Woohoo! Dito, tas lalambitin yung isa, pre. Ano na? Lalambitin Ano, yung boss? isa. Ako na. Wait lang, hindi pa. Itong mga nasa taas muna. Okay na po. Baba na, baba. Uy! Ay, babo pala. Baba. Ano to? Baba. Ay, gago. Sobra. Nagsisprint kasi ang puta. Help! Ako nalapit ako. Wow. Baba. Ano ba? Baba. Take me home. Take me home, boss. Pinasa. Hey, boss. Paki-gamer na lang. Grabe, what an elite gamer moment by bossing. Boss, pwede kayong mano dito eh. Sabi ni, putang ini. Ayun. Ano lang, tinesting ka lang, boss. Okay, galing. Last mo pala para kaya mo bumuhat ng Ah, dalawa. sige, okay naman. Okay, Mugi. Ah, game na. Lahat na to, boss. Ito, ako na pindot. Help me! Boss. Uy! Sakto yan. Alright. Take me home Oh. to the place. Uy! Boss. Take me home! Boss. Hero! Oh, paano to, Gab? Wala, ganito Game lang. sense na, boss. Tuloy-tuloy lang, boss. Uy! Take me home to the forest. Uy! I belong. Niya! Mountain Mama! Ito na yung city, boss. Yun, oh. Parang hindi naman, Natin, sinungaling. boss. Yan na yun. Ayun na elevator, oh. Bakit ang dream team natin nung una, boss? Puta. Kaya nga eh. Ito yung redeem team, boss.
Diretso lang. Okay. City. I'm from the city. Ba't ang tagal? Kasi wala pa yung iba. May magsasalita pa dyan. Ay, Baka kasi ayaw pumasok ni Woogie. Yung pala yun. mga... Take me home. Umiyo. Country road. Country road. Country road. So deep. Take me home. Yung nagsasalita pala, si God, sa laro to. Slightest misstep. Oo nga. Patience is legendary. Jo, God all powerful. Boss. yung pipiliin mo, God or Devil Jesus? blue sky. For soon God. it will vanish from your So, sight. fuck is that question, bro? Ano? Boss! Ba't kasi ayaw tumalon? Putang inang poding yan. Abot na ba yan, boss? Abot yan, boss. Abot kaya ang pangarap. Dito na, dito na. Up, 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 up. Up, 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 up. Up, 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 up. Don't be late. Up, up, Ay, up, putang up, ina. up, up, up. Ay! Ay! Country Ay, road. karamba! Take me home. Ang pangit ng kulay. Shh, gago, wala. Ay, gago yung perno. Agad ba siya? Try nga, Ah, pinakamababa. nagagad yung Iwasan yan. mapa. Boogs. Gago, grabe yung mapa, no? Lupit. Ang lala eh, no? Tangin yung graphics yan. 270, 250, 220, 200, 180, 150. Oo, tanga na, balik lang, ano. Balik lang. Yun, no? Globe si boss. We're Oh, halfway. kalma, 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 kalma. Almost halfway. Kalma, kalma. Oo, kalma. Kasi, Bossy! boss, ikaw pala yung boss. Ang bobo mo, boss. Boss. Ay, gatas, ay, gatas. Ba't nandito na tayo agad? Taas ata. Putang ina naman. Boss, eh. Take me Oh, Ikaw pala yung home. boss. Boss! Uy, mga boss! Okay. Eto, tuloy-tuloy lang Ito, to. diretso lang kasi to talaga, boy. Legit. Ayun, no? Tanga-tangang hit. Ayun, talaga naman. Kasi naman. Reset, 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 reset. Reset? Reset. Ano, ulitin natin yon. Ha? Buo na! Ah! Saan tayo? Uy, di. Tangin na Eto ito na. ni Gabang puta! Tama lang, pre. Ayan, tama ba yan, boss? Teach me how to dog. Teach me, teach Talon, me talon, how 1, to 2, talon! 1, 2, talon! 1, 2. One, 1, 2, 3, go. Boss. Help me! Boy, diretso lang, huwag na tumalon. Lakad lang ba? Lakad matatag. Yun. Diba? Putang ina. Dali-dali ng buhay, pinapahirap. Bravo, boss! Ito uli yun, pre. Yung riddle kanina. Ayun, oh. Dabay. Uy, wala nang strategy. Common sense na lang. Ayun lang. Dahil. Pabuta lang, boss. Amsi. Hila, boss. Kalma, putang ina. Bigat Ilipat mo yan. nga kasi sa left mouse button, boss. LFG. Tangina mo. No. Uy, uy! Boss! Saan ba gago? Ina, ba't Ito, tumatalon kasi boss. boss? Sasabit. Ah, Tangina eh. Muntik na ako tumalon. Akala ko meron eh, gago. Uy. Bossing. and I go. Ikot yan, ikot yan.
Ay, gago kayo! Okay ka? Ayan, boss. W Okay. What the clutch, Demon? O, dalawa pa sabay binuhat. Thank you. Iyon, oh. Taas kami naman napagsimba kanina. Ayun. Yan, Oo. oh. LFG. Ano yun? Ay! Saan to? Ano yun, boy? Guys! Anyari, guys? Ano tayo? Asan to? Reset, reset. Reset, boss. Boss, ano ba? Reset. Kaya pa eh. Ito, Ah, may hindi to yung ano, yung pating. Iba na yung ano, pre. Reset. Ala, Layo naman. kesa dun sa baba, pre. Ayun, oh. Boss. Teka, wala pa si Woogie. Oh, game. Tarwat na lumas. Daw? Wag mag-sprint. Relax lang. Ito electric fan, pre. Oh. Tangay tayo niyan, pre. Yan, boss. Carry us. Take me home. Okay na, boss. Ay! Sana may checkpoint. Ako umabot. Shit. Yun. Yun. Teka, pre. Palipasin mo muna yung hangin. Nakita mo, Joe. Hindi ko nakita, gago. Go. Ano, game. Clockwise to, pre. Clockwise. Uy, very good. Oh, yun lang. Nag-skip ads kasi. Ano naman, boss, oh. May isa pang, ano doon eh. Plywood eh. Pukin yung inumi. Ay, Oh, gago. talaga naman. Ayan, tangi naman. Talaga naman. Pero, Like, follow the Ay, path. dito. teka. Let me Teka lang. kasi palagpasin Yung mo next, yan, yung boss. next. Oh, yan. Let's go. Inisiksik yung ano yung puta time frame. Pwede skip ads oh. Ito. Grabe naman kasi. Patience ba? Patience. Game lang. Idiot Go. ka na, boss. Ina naman kasi. Ano kasi? Mag-skip ads. Organize tayo, ya. Oo. Nag-skip ads pa rin. Kanino kasalanan yun? Di akin yun. Putang ina nyo. Naka-adblock ba? Guys, kayo ko. Kayo. Okay, bakit pabuhat ka lang, boss? Yeah. Oh, fuck. What a goat. Oh, dahan-dahan lang. Huwag kasi mag-sprint. Dahan-dahan lang. Oh, relax lang. Ala! Ano yun? Kaya. Kami mo eh. Wait. Skip ads! Nice. Yun. Pag may nahulog pa talaga dito, ewan ko na lang. Diba? Ewan ko na lang. Loko mo ako, boss eh. Uy, boss. Boss! Ano ba? Walang mahulog dito, boss. Ewan Ang ko ina ba. mo eh. Ang ginagawa mo eh, natalan-talan bigla eh. Lalakad ka lang, boss. Natalan-talan bigla eh. Ang ganda. Oo. Umisa pa. Ay. Hindi, pukin lang yun ah. Hindi pa na-contento sa Langit. isa. 3, 2, 1. Ano ba yan? May timer na nga eh! Timer na eh, gago. Hindi ko nakita, hindi ko nakita. Tangina ni Go! Hindi ko nakita. Ayun, nice. Teka. Kulang, boss.
Ah! Ayun! Ah! Super na! Ah! Uy, ang ganda nun. Pang Olympics yun. Oh, ang Alright. mga pre-diver sa Olympics. Oh. Ops, kotse. Paano to? Angat mo. Saluin mo muna. Ops. Baba na. Baba na tayo sa truck. Tora pre. Sa forklift. Tapos dito dyan. Dito. Saan? Dito pre. Trampoline. Woohoo! Ay, gago. Ay puta, nostalgic na ito boss ah. Eh, winantik. Kalma. Oy, di ba dalawang beses nga tayo tatalon sa isa? Tsaka tayo Oo nga. lilipat. Two times ha. Oh, talon. Oh, isa pa. Tsaka lipat. Go. Oh, talon. Lipat. Oh, lipat. Si Woody di nakakasabay, bro. Look. Tanda na. Tama yung ginawa ko, tanga. Isang isa pa. talon lang kayo sa isang container, Oh. pre. 1. Tsaka lilipat. Oh, 1. Ay, putang ina. Lipat Oh, na, wala. lipat na. Sige. Talon na kayo sa Lipat. pantalon, sa pantalon. Ayun oh. Ay, Ayun oh. tang ina. Ayun Ano oh. ba yan? Ayun oh. Ayun oh. Ay, refuse. Sumobra na. Ala, Oh, ba't mo binalik? Kalma. ano naman ito? Hindi kasi natin na-trigger yung checkpoint doon, pre. Saan? Doon. Yan ba dapat? Pero wag na. Dito na agad. Saan may checkpoint dito? Doon sa kabila. Oh. Op. Lipat. Oh, yun. Ano ba yan, pre? Saan ba yung checkpoint? Walang checkpoint dito, hindi man tayo malalaglag. Dalawang talon sa isang container, boss. Wala. Keep trying, keep Putang trying. ina, ang hirap talaga na ito. Wait lang. Hindi, kaya to, pre. Huwag na kasi isipin mahirap. Isang talon na lang kaya, boss. Tara. Shit! Ano yan? Sama. Uy! To me, my niggas. Ah, sige. Oh, mas maganda pala yun. Isang talon. Ulit. Teka, wala na nga, boss. Palagyan niya ng timer, Karero boss. yung Dito buhay lang. ah. Putang ina. Ano ba yan? May sumablay na agad. Putang ina. Talaga naman. Huy! Sorry. Okay. Ge. Dito. Ay, putang ina. Ay, gago na. Ah, Kaya pa. Boss, ibigay na boss. Boss. Tapos, Suko na, boss. Eh! Gago na sa Ay, tama yung nila ako. Ay, gago na sa ano tayo, pre. Nauna tayo. Ano yun? Delay tayo, pre. Delay natin dun. oh, sakto nyo pre. Sakto nyo sa platform na Ah. maganda yung lalapagan nyo. Tama. Next.
Sino na naman tong Ah! nahulog? Sino ba kasi yung nahulog agad? Boss! Okay dyan ah. Yung next, yung next. Pagayin niyo sa platform, boss. Pagayin niyo. Yung next, yung next, yung next nun, yung next nun, yung next nun. Ay, nakita ko. Can we click all together? Eh, no, tatimingan lang oh. Ito agad. Yung next. Oh my diba? God! We did it! Oh my God! Oh my God! Dito, mas maganda dito sa taas pre. Kasi mauuntog tayo dyan. Wow! What a time to be alive! Oh. Saya ka na, bro. Lipat. Ay! Pre, putang ina ni Gab. Legit lang. Checkpoint, checkpoint. Oh. Sabihin mo naman, pre, lilipat tayo ah. Pare, sorry. Pinahula pa nga sa akin. Game. Lipat ah. O, sige, doon na tayo sa gitna lumipat pare. Sa gitna na. Trampoline. Anyari? Sino nahulog agad? Ikaw. Game. Wait lang. Okay. Ay! Ang grabe naman, naging 100 yung sensitivity ko, pre. Stuck. Sensitivity. Sensitivity. Naging Bisaya pa nga. Yung sensitivity ko po. Naging teacher sa private school eh. Gago. Ay, gago. Fuck na yan, nigga. Pre! Wala bang... Sabi na naman! Sensitivity. Sensitivity ko! Ang hirap naman kasi tumalon dito, boy. Putang Dito na nga. Talon. Ah, Pre, kalma! Oo, Gab, pwede kalma? nga. Pwede magsama muna tayong tatlo? Pwede naman kaya siguro na yun. mag-stay, boss. Kalma lang Kaya na kasi, mag-stay. pre. Pwede yun, pwede. Kayang-kaya naman i-balance yung kahoy. Kalma lang. Kalma lang. Dito, Bilangan mo. Ay, Oh, ta? Hindi siya naglalag. Hindi naglalag, boss, ah. kalma. I know what to do, I know what to do. Yan naman. Pag nandun ka na, Bago pre, sensitivity tuloy-tuloy mo. lang, hindi ka titigil. Si... Pag tumigil ka, boss, malalaglag ka. Ayan ah. Fuck up kasi, pre. Putang ina, papatayin kita eh. Boss. Grabe naman. Sinaktuan pa talaga yung titi mo pa. Ano na? Tag-ina, ito na yun, boss eh. Diretso na. Lakad lang, go. Hintayin niyo ako sa gitna. Wait, 1, lakad. 2, 3, go! Go! Uy. Sobra po po. Huwag kasi kayo mag-sprint, pre. Talon lang. Talon lang. Sumusobra eh, gago. Uy! Okay. Bakit? Takbo. Akin. Kaya mo ba? Boss! So, Kalma kasi! bakit kasi hindi Magsama nag-vlog, muna boss? kasi tayo sa gitna. Putang ina, tumatalon ka, boss. Di ako prepared. Asa na? Ba't sumusobra? Boss, talon. Ba't sa mga bro, boss? Lalagay ako. What an idiot, bro. Lalagay ako timer. Huwag kasi Nasakay mo na yung mag-sprint. timer, pre. Ikaw naman nahuli.
Tangina. Noy, noy. Kaya na lang boy, pahinga lang. Wait lang, wait lang. Hoy! Wait lang yan eh. Kaya yan. Okay, Let's W go. clutch. I got you, young blood. Wait lang ang puta. Tangina, wait lang yan. May ano kasi, may kahoy. Wait lang. May kahoy. Bata, boss eh. Dito, boss. Pero ano kayo, boss? Ano pinakamalayo nyo narating brand nila, Je? Yun lang, yung container lang. Ito na pinakamalayo niya? Oo. O yun? Dito. Diretso pa. Ako rin eh. Tapos kaliwa. Saan yung boss? Dito, boss. Tuwid na daan. Tatimingan natin yung umiikot na crane, pre, ah. Ayun, oh. Tayo natin. Ayaw mo Tara na, dito, para boss? may thrill. Ayaw mo tumalo na Tara dito. Sige, yung next. Wait lang, game. Ang bobo agad na tumalun. Ah, puta nga, gamers. Yung next na, yung next. Ito na. Tangina. Ang kaya nakita ko, nawalan agad ako. Genius. Boss, pwede ko na. Tumatalon si boss. Live Jo, live Jo. Wait lang, pre. Tangina. Boss, Jo! ano, boss? Uy, teka lang. Nagpapalive nga eh. Ito. Isang layo rotation pala, na boy. naman tuloy. Naku, mo akong taga-rotation, boss. Teka, boss. Di nag-open yung Discord ko, boss. No. Ayan. Now they only say congratulations. Saan tayo? Saan tayo? Ano? Dito yan. Ta, boss. Oh, wag yan, Disregard, boss. disregard. Ayun. Ano yun? Boss, pahila, boss. Yun ang goofy ng animation. Saan next? Doon sa ano. Sa yellow? Hindi, ito Disruption sa ata, pivot. ano. May lalabas dyan ng mga Ayun. tiles na lumilitaw. Uy, gago lupit. Yun yan si Jesus. That's taking a little Jesus. so much work. I don't think you're Si ready. Jihos. Coming next. Once you got you fall, I know. Don't sprint! Don't sprint! Break, Don't. boss. Wali ni. Don't. Doon na nga namatay si Gab. Gogi! Boom. Take Para us home! Boom. Wait lang. Bonjour! Ah, boss, dito mo na, boss. Dito mo na, boss. Michael Go, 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 go. Ah! Boss, Pobre ka mo! Oo. Lakad, lakad, lakad. Tapos, dito. Ay, dito. Boss! Teka nga, Awat. teka nga. Dito tayo, dito. Oh my days! Yo! Jesus Christ naman! Pinedo. What the shit? Pre, tatayo lang ka mo tayo, pre. Legit lang. Tapos lakarin natin to, pre. Takboy natin, ah. I got this, bro! Help! Help me. Boss, relax, relax. Ang nakita kita. Ito. Go, go.
Sprint. Distraction na ba? Ooh. Ooh. Uy, Ano ba kayo nililipat, boss? Pukin ang ina Ano, naman, skip boss. ads, boss. Dito, taas, boss. Wrecking ball. Ay, wrecking ball. Miley Cyrus. Lakad lang to, pre, ah. Kahit sa kabila, lalakad lang. Walang pabaliktad. Yaw! Itire. Ba't tayo makit dun? Next, next. Ano Magnet, to? magnet. Uy, gago. Uy! Net. Ba't binitawan Nangyari? tayo? Ano na sunod? Ibabagsak tayo nito. Uy. Ay, kalaw trampoline na. How did you I think it is. Gusto ko makinig ng ano. Wait lang. dozed off? Gusto ko makinig ng ano. Princess Diana. Sino yan, pre? Si Leona. Hindi, sino yan, Princess Diana? Si Ice Spice. Uy. Ops, isa-isa lang, pre. Kasi nagdi-disappear yung ano. Pag wala dun. Sabi lang, boss. Ah, si Jo muna. Kanya lang. Si Jo. Tas ako. Talon na, Jo. Tas si Carlo dyan. Mhm. Wait lang, pahila ako. Tas, Wait lang po. talon ka na dun, Jo. Tas susunod ako. Tas talon, Jo. Tas susunod si Carlo. Talon, Jo. Uy, gago. Teka po. Sige, talon lang, boss. Uy, gago Tapusin ka. niyo, boss. Tapusin niyo, boss. Tapusin niyo. Hindi kaya, baliw. Ba kaya? Jo, ikaw muna. Tas ako. Tas ikaw ulit, Jo. Wait lang. Puta! Lo! Nangyari! Wait lang! Akala ko nakatalon ka na, gago. Di. Sunod-sunod kasi yan. Oo nga. Sige, speedrun na lang. Di, si Jo muna, ako, tas si Carlo. Panguli si Oo, Carlo, ganun panguli si na. Carlo. Parang... Si Jo muna. Si Gab. Ako, talon ka na, Jo. Oo, alam ko, alam ko. Lo. Tas ako, Jo. Ako, ay, Lo. Sorry, akin. Fuck. Kailangan talaga may umapak muna, pre, bago ako umalis. Salitan to, Kasi pre. mawawala Diba tumalon talaga ka? Susunod ako. Tas tatalon Oo nga. ka. Tas susunod si Carlo. Tas susunod ako. Tas tatalon ka, Jo. Tas susunod si Oo, Carlo. alam ko, pre. Lo. Tas ako. Uy! Tang ina kasi nito, eh. Akin, Hindi maglaro, eh. akin, akin. Akin. Oo. Amo Jo, na. ikaw muna. Tas ako. Jo. Uy, gago, muntik na ako. Yeah! Uy! Shimmer! What the fuck? Siguro nagmamadali ang puta! Tanga! Sorry. Tangin. Hindi, hindi ko muna.
Hintayin ko muna makalapag si Carlo. Hintayin ko Mauna ka, muna mauna. makalapag. Bahala Hindi ako ka dyan, pwede, hindi mauna. ako pwede. Ah. Pwede ka mauna. May hila ako, bot. Tingnan mo. Hulo! What the? Pre, huwag ka magtago por. Ano po, boss? La. Sumabay ka na lang sa talon ni Gapre. Carlo, hindi naman kailangan yung platform sa likod eh. Sabay ka na, sabay ka na. Yan. Sabay nga lang, Gab. Pwede din nila ako. Okay na yan. Oh, Gab, pre, Muntik ang na. bilis mo tumalo na, ina mo. akin. Oh my god. Akin. Shortcut. 1, 2, talon, sagdan. Nice. Shit. Easy. Uy, gago, mali. Ano to? Wala lang. Wait lang, may daanan dito, Gabo. Ay, ito nga yun. Paano to, boss? Okay, Timing lang, timing. Hindi Balik, ganun. boss. Hila, kaya. Ops. Bakit? Ops. Takbo! Alright! Go! Puta, mala Spider-Man yan, boss ah. Tangina, parang si Tui Moore lang. Ito ko din magawa. Okidoki, my evaluation. Ayan na. Joe! Ay, gago, ano sa'yo? Nilig. Ito. Dito. Sa chimney. Yo. May time limit to, pre ah. Alin? Ito. Go. Okay, maraming oras. Let's go. Yo. No sweat. Saan tayo pag ano? Forward? Oh, forward. Sa baba. Ano na? Woohoo! Sa billboard. Woo! Dito sa may mga obots. Hey! Dahan. Signal ulit. Alright. We're still back. Puta. Ibal. Kaya nalaglag bigla siguro. Nadulas, Kailan ba boss. hindi nalaglag yan? Uy, may ilaw pre, teka. Puta. Talaga naman, boss. Wait nyo kasi ako. Oh, walk together. But don't try each other, okay? Tapos, Aba, dito. Oh, dito. Teka. Sige, kayo. putang ina ni Gabi! Ano ako? Teka, boss. Sino ba yun? Ikaw yun eh. Ano ko? Oo, yun. Ano yun to?
Ang bilis pag name drop ang bola. Kaya nga eh. Baka mamaya ikaw yung kasi. Eh, si Gab nakita ko nahulog eh. Okay. Ay. Relax. Kalma, kalma. Relax. Ay. Boss. Boss, ulayin ko na kayo magdamag ha. Bukoy ng ina niya eh. Wag. LPG. Dito, taas. O, teka, kuya. Mahihila. Dito, sa hagdan na lang, sa hagdan. Dito, parang may thrill. Hello! Ready, ready? Kabisado nyo ba? Kakabisaduhin nyo ba yan? Okay, kabisado ko na, pre. Isa ba? Okay, kabisado ko na. Sure ka? Oo, ako bahala. Tigad mo mabuti. Ako na! Follow me. Ano ba yan si boss? Laglag si Gago. Kaya, kaya. Reset. Wala na. Ayun. Kaya. Hila lang. Hindi pa na boss. Okay, Gab, saan? Dito. Oh, ang galing mo naman. Dito. Oh, Dito. look, may guide to ang puta, may guide to. Dito. Kalma! Ay! Sorry, sorry. Sinabi ko bang dyan? Dito. Kala ko dire-diretso na boss. Tapos dito. Ba't naninigaw si boss? Kabisado ko yan, Uy, boss. gago, Nakailang helicopter balik na, na boss. ako dyan. Ano na, heaven na to? Di pa. Heaven on earth pa to. Uy. Patay si Robby. Uy. Ayun, okay. Okay. Talon. Ilan pa ba? Kailangan ba balance? Dapat nasa gitna yung isa. Asan ba to? Ulit. Reset na, reset. Tatalon ba yan? Bago para umangat? Uy, stay ka lang dun, boss. Stay ka lang. Ano ba yan, pre? Ay, puta. Nabubo na. Talon naman na dyan. Pre, yan. Talon naman na pre. Yeah. Ito dito. Tangina, grabe ka Boss, dun, ah. Gab. Gago, nag-slant yung talon ko, pre. Eh. Slay, bitch ass niggers. Takbo. Okay, titingin sa baba, pre, nakakalula. Oh shit. Uy, shit. Warehouse. Di dyan. Dito pala, boss. Ay. Gago nun. Ano yung mage? Dito, pre. Joke lang. May ano to nagpapalit to, boss Teka, ala, nabubo na. Alam ko mabilisan, gago. Matagal yan, sakto yan, pre. Tangina kasi na speedrun natin, boss. Sakto yan, pre. Oh. Oo. Sakto yan, pre. Ano ba yan? Wait lang. Paglabas na to.
Tapos lalabas uli yan. Ah, talon. Ah. Uy, Likod. ano sunod? Likod. Gago, meron pala doon. Di ko nakita. Di ka naka side view, no? Ay, ba na tagap? Ay, gago, iniikot, boss. Yung maze. Nakalimutan ko na. Iwas, ikot na lang, boss. Nakalimutan ko na, boss. Dito ata yan. Ops! Yan. Yan, okay na yan. Ay, ala, ba't ako nahulog? Ganito konti. Tama na yan. Hop! Kunti pa. Next. Puta na, angas ah. Hop. Uy. Ay, abot ba yan? Ang taas. Yan. Goods na yan. Saan tayo ba? Tayo sa baba. Ah, oh, Uy. na. Hulok ka. Kasi na-oo na eh. Number 1 ka, tol. Excited lang. Number 1 option ka tapos eh. Uy! Ayun oh. Ayun oh, isa pa oh. Ay, go! Oo, tingnan mo Oo, naman. oo, Grabe ba? Rin dyan kay boss. Uy! Ba't di ako makagalaw? Di ako makagalaw, pre! Uy! Isa-isa lang kasi! Kaya pala. Uy! Ayun. Of course, Teka, bro. teka, Of course. Lalaki dyan, sir. Ay, gago. Eh! Ano ba yan? Ah, late na pala, gago. Oh, game. Nakaayos na. Tangina na may spike pala doon. Ba't pa kaliwa, boss? Putang ina. Pahila, Wag Wogi. na, boss. Wogi, Wogi, Wala para Wogi. sa inyo, boss. Boss! Pahila, boss. Aba. Aba. Aba, aba, great white. Aba. Teka, tol. Ba't ganun, gago? Dito na, dito na, dito na. Oo, oo. Ah, puta. Basta may Of spike ba na? course, Teka, bro. teka, Of teka. course. Bakit? Sabi ko, pahintay ako eh. Nagmamadali ka eh. Gago. Ano yun? Hindi pala sakto yun, boss. Hindi ako matun, boss. Sige. Ang ina, hindi ako pinag-din. Ay! Ang bobobo! Mag-comms naman kayo, pre! Ang ina! Gago, di mo makita ano, boss? Tapos, focus na Kala ko may madadala. Ba? Tama. Sakto Ano yan? What the heck? Ay, natatanga! Oo, kalma ha. Oo. Mag-comms ka, Gab! Putang ina mo! Gagal, tumawa na ako. Matik na yun. Oo. Tingnan mo itong gago na.
Oo. May tarantado ulit ako. Uy, Uy, go. okay yun ah. Uy, Oo. Oo. wait lang po. Pahinga po. Wait lang. Manggalikod niya eh. Ops, ops. Uy, ano to? Woo! Woo! Ano animation yan, no? Ayaw na, pre. Ano? Bakit? Ayaw na. Bakit? Uy! Ay, putang ina. Ala! Ayaw na talaga. Bukas ulit, bukas ulit. Boss ulit. Bukas ulit. Pupunta pa ng